Ini isinya berapa? Liter? Ini sih fullnya 3 liter, Pak. Oh iya, jadi nggak luber kan? Oh, iya. Pertamax bisa ya, Mas? Iya. Kadang-kadang beli Pertalite kosong. Betul, biasanya malah nggak dikasih. Oh. Dikasih kalau beli ginian, Pak. Iya, kan dia maunya belinya yang kualitas apa yang tinggi, nggak apa-apa. Belinya murah. Oh, kamu bilang 3 liter. Hah? Iya, Mas? Kamu bilang 3 liter, Mas? Hah? Makanya saya bilang tadi kan? Iya. Iya, penuh ya. Mana Mas Ana bilang 3 liter? Saya tanya. Itu begini. Ini cuma beli pisau, Pak ya? Pisau 2 sama tombol keran ya. Tambahannya. Waduh, pesonya ini lupa. Pesonya udah ada bawaannya, Mbak ya? Ada. Oh, udah ada. Maksudnya beli satu lagi gitu, Oh, buat serep. udah close ya? Nggak ada orang lagi udah pulang, Pak. Oh ya, ntar lagi dah berarti. Berapa duit, Mbak, kalau yang ini? Peso ini? Nggak tahu ya? Iya, kalau bisa ngecek. Ntar WA aja ya. Kalau ada yang buat ngasah sebenarnya nggak ada. Pesonya sampai buat ngasah. Sampai buat ngasah. Bukan biasa, Pak. Hah? Bukan ngasahnya biasa. Ada peso khusus, benda khususnya sih, Pak. Kalau yang rover itu mungkin sama rover lah ya pesonya. Apa beda? Peso mesinnya merek rover kan ada. Oh iya. Australia. Rover Australia, Pak ya?
Sini, Mbak. Iya. Olinya belum Jo. Iya, Pak. Nanti di entasin dulu oli mesinnya. Nah, ini harusnya oli mesin dulu baru bensin. Isi bensin dihidupin olinya enggak? Mesinnya itu, Pak. Iya, benar Pak. Olinya ya itu ya, jenis itu ya. Itu apa, Pak? Oli sedikit Pak tadi. Kompas kan sama jalannya ya. Iya, Mbak. Ini tiga berapa? Karena yang bongkar kapan, Pak? Dua, apa? Sonda. 500 mil. Baca nih, enggak? Nggak kelihatan matanya udah. Iya. Udah, nggak apa-apa. Ini saya pulang ya. Tahu saya jalan. Coba dulu. Saya tahu, Pak. Ya, Pak. Jadi ini Pak, buat ngatur Pak, ngatur ketinggian si pisaunya. Iya. Ya. Nah, Itu yang keberapa? Yang keberapa? ini nomor 1 Pak. Iya. Yang nomor 1 tuh maksudnya paling rendah. Iya, paling bawah Pak. Paling Nanti bawah. makin bawah makin ke atas. Ya, betul. Ya contoh Pak. Nah, gitu dinaikin dulu, jangan ke bawah dulu mas. Ya, naik. Soalnya pesonya biar aman sama lantainya maksudnya, oke? Ya. Ya. Agak ada rumornya beton nanti. Ya Pak, jadi ini Pak, gas Pak. Jadi kalau mau hidupin ini harus ditekan dulu Pak, gas ya. Tapi bagaimana tekannya? Jadi sambil tekan sambil narik Pak. Oh, ya. Kita starter, nanti kita sambut dari sini, sambutin. Ya. Iya. Nah, coba. Jadi kalau mau kencang tetap ditarik, ya, ditekan kencang. Gini, jangan lepas, dia mati. Nah, coba. Ntar kalau udah jalan tetap pegang terus. Iya cepat, nanti kalau lepas mati kan dia. Oh ya.
pasang. Ya Pak, jadi yang ini masuk ke sini Pak. Yang gitu doang. Iya. Udah. Jadi kalau udah penuh buka. Nah, Tuang. tuang. Ya. Oke. Pasang lagi. Dia cuma nyanggol di situ ya. Di situ. Oke. Oke berarti. Ini untuk apa? Buat ngidek kah? Bukan. Hah? Buangan kalau udah penuh kali. Iya, enggak. Udah begitu muternya tadi. Udah. Pesonya. Iya nanti sambil nungguin kalau Pak. Ya. Ya kalau mati ini lepas aja ya. Iya, ada kiri.